Hello, gentleman. What's your name? I mean your real name. Sapporo. Oh wow, that's beautiful. So in this 2022, you are the famous artist. What's your hit song? Oh, Maule Jipo, Maule Jipo. Okay, so can you give me a brief freestyle of Maule Jipo? Oh, Sapporo GH. Congratulations. You are the best. So what they always do that hurt you? If I talk, they go say I no talk. If I do, they go say I no do. If I talk, they go say I no talk. If I do, they go say I no. Oh, okay, Sapporo. So now, what will happen if I join them so that we make together and fight you? Forget your skin and forget your blood. We all are one. Hey, forget your skin and forget your blood. We all are one. So far, you make me happy. Oh, I'm proud. But I want to know the main reason why you sing Glory. I mean, Glory song. When I think about my past and all what I went through, I go on my knees to give God the glory. When I think about my past and all what I went through, I go on my knees to give God the glory. Some have said I cannot, some too doubted in me, but all that because I was poor. Oh, Sapporo, that's wonderful. One love, one love. But if I may ask, what do you have for all these people? Yeah. Time go come, dem go ask you my number. Time go come, dem go chase you for number. Time go come, dem go shock say you go far. But you know, to be honest with you, me, I want to hate all of them. Yes, I want to hate all of them. What do you have for me? Don't hate on your brother, man. Pray for your brother, man. Don't hate on your brother, man. I say pray for your brother, man. Don't hate on your brother, man. I say pray for your brother, man. Don't hate on your brother, man. I say pray, pray, pray. That's what I say. Time go come, dem go ask you my number. Time go come, dem go chase you for number. Time go come, dem go shock say you go far. Sapporo, yeah, thank you, thank you for coming. I appreciate everything that you do right now, and I'm glad, I'm glad. I just want to say thank you, and I hope we meet later. I wish you the best. Bye bye.